Тӗп хула депутачӗсем нумай хваттерлӗ ҫуртсене тирпей-илем кӗртесси мӗнле пулса пынине тӗрӗслерӗҫ. Планпа килӗшӳллӗн строительство пыракан чылай объекта юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне хута ямалла. Тӗплӗнрех Леонид Петров каласа кӑтартать. Дементий урамӗнчи ача-пӑча лаптӑкӗ ултӑ миллион ытла тенкӗ тӑрать. Кунта тӗрлӗ ҫулхи ачасем валли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Депутатсем тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем асӑрхарӗҫ. Вӗсенчен пӗри ҫутӑ ҫителӗксӗрри. Анчах та ку ыйтӑва татса пама шантараҫҫӗ. Тӗп хулари ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн ертӳҫи Андрей Шестаков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, специалистсем ҫитменлӗхсене шута илсе кӗске вӑхӑтра пӗтерӗҫ. Ку лаптӑкра ҫутӑ тытӑмне пӑхса хӑварманнине проекта халӑх шухӑшне шута илсе хула хӑй вӑйӗпе хатӗрленипе ҫыхӑннӑ иккен. Ҫакӑ укҫа перекетлеме пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа та хунарсене ҫывӑхри юпасем ҫине хушӗҫ. Ҫак объектсене пӑхса тухнӑ пысӑк комиссипе вӗсем хӑйсен контракт срокӗсемпе пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Паллах, йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть ӗнтӗ эпир ҫав йывӑрлӑхсене нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансемпе пӗрле, депутатсемпе пӗрле сӳтсе явса юрӑхлӑ, кирлӗ решенисем пӑхса хӑварса пурнӑҫлатпӑр. Комисси Богдан Хмельницкий урамӗнчи ӗҫсемпе те паллашрӗ. Подрядчик мӗн палӑртнине 85% пурнӑҫланӑ. Техника та, рабочисем те ҫителӗклӗ. Парковка ҫул туса пӗтернӗ. Халӗ тротуар сараҫҫӗ. Депутатсем объекта пӑхса ҫаврӑннӑ хыҫҫӑн ҫуран ҫӳрекенсен хӑрушсӑрлӑхне ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Сӑмахран, машинсен хӑвӑртлӑхне чакарма чӑрмав хумалла терӗҫ. Проекта пурнӑҫланӑ хушӑра уйрӑм ҫынсем ӗнтӗ хӑйсен шухӑшӗсене каласа вот ыйтусем пирӗн умӗнче лартаҫҫӗ. Мӗншӗн именно ҫак элемент ӗнтӗ ларать ҫак территоринче ма пысӑкраххи мар, ма пӗчӗкреххи мар ҫав ыйтусене сӳтсе явса яланах хуравне паратпӑр. Подрядчик ку объектра ҫӗртме уйӑхӗнчех ӗҫлеме тытӑннӑ. Ӑна эрне каяллах вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах та проектра кӑлтӑксем тупӑннӑран малтанах кал-кал тӑрӑшайман. Ҫитменлӗхсем кунта пирӗн строительная площадка тӳрӗ мар ӗнтӗ, проектпа тӳрӗ кӑтартнӑ. Кунта пӑхнӑ ҫемӗн ӗнтӗ курӑнать пӗр айлӑрах, тепри ҫӳллӗрех ҫавсен решенисем, ҫулпа ҫумӑн тротуарсем, детский ну, площадка заматне ачисем кӗме юраман вӗсем, ҫав решенисене принимать тунӑ хушӑра ҫавӑнпа нумай ыйтусем пулса. А так халь ҫав ыйтусене веҫ решить тунӑ. Дементьев тата Богдан Хмельницкий урамӗсенчи лаптӑксене хӑтлӑлатма пурӗ 17 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫумӗнчи лаптӑксене ҫӗнетес ӗҫ ҫавӑн пекех Зорге, Ашмарин, Волков, Энтузиастсен, Элмен, Павлов Мичман урамӗсенче, Трактор тӑвакансен проспектӗнче пырать. Вӗсене пурне те ҫак уйӑхра туса пӗтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Святослав Петров.